Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sang sejati. Syekh Siti Jenar di dalam serat Cebolek, beliau menyatakan Al-Fatihah adalah peta perjalanan ruhani dari anak menuju la. Tujuh ayatnya mewakili tujuh tahap peniadaan diri untuk menyapai untuk mencapai penyatuan inilah yang beliau sebut sabta pangramani ngaurip tujuh jenjang kehidupan sejati berbeda dengan tafsir konvensional bagi Syekh Siti Jenar Bismillah bukan permulaan tapi pengakuan bahwa Allah sudah ada sebelum segala permulaan. Alhamdulillah, bukan pujian, tapi kesadaran bahwa segala puji adalah miliknya yang bersemayam di dalam diri setiap insan. Karena manusia telah siap menjadi cermin diri rahasianya yang awalnya ditawarkan kepada gunung dan lautan tapi enggan menerimanya. Ar-Rahman bukan sifat, tapi energi ilahi yang menghancurkan sekat antara Sang Aku. Malik Yomiddin, bukan hari akhir, tapi momen sekarang ini. Ketika ego diadili oleh kesadaran tertinggi. Ini sesuai dengan naskah wirid hidayat jati. Al-Fatihah seperti kaca penggalak. Jika kamu melihat aku di dalamnya, maka kafirlah kamu. Jika kamu melihat dia, maka sempurnalah imanmu. Dan inilah tafsir mistik tujuh ayat Al-Fatihah sebagai tahapan mencapai fana. Ayat pertama, Bismillah, fana, fisik. Mengurai makna bi-ismi dengan namaku, Syekh Siti Jenar menegaskan, "Lidahmu yang mengucap, tapi suara itu bukan milikmu. Ia adalah getaran zat yang mengalir melalui kerongkonganmu. Di sini, kesadaran fisikmu mulai luluh. Ayat selanjutnya: Alhamdulillah, fana emosional. Segala puji adalah pengakuan." Bahwa perasaanmu suka, duka, marah adalah cermin sifatnya, seperti api di dalam kayu. Api yang membakar kayu, dan kayu itulah dirimu yang harus terbakar. Ayat yang ketiga: Ar-Rahman Fana Metal di tahap ini seluruh konsep pikiran tentang Tuhan dihancurkan. Ar-Rahman adalah badai yang menerbangkan debu akal, menyisakan kekosongan yang siap diisi oleh cintanya. Ayat yang keempat, Malik Bidin, Fana Spiritual Kesadaran bahwa kepemilikan adalah ilusi. Dan Syekh Siti Jenar berkata, jika kamu masih merasa punya iman, berarti kamu belum bertemu Malik Yaumidin sejati, sang pemilik segenap keyakinanmu. Ayat yang kelima, Iya <tik> gandang buduk, Fana kolbu, Puncak peniadaan, Hanya kepadamu, adalah pengakuan bahwa aku yang menyembah tidak pernah ada yang ada hanya dia yang menyembah dirinya melalui dirimu. Ayat yang ke-6 Eh dinas sirotol mustaqim Fana roh Permintaan tunjukilah jalan bukan lagi sebatas doa tapi kesadaran bahwa jalan itu adalah dirimu sendiri. Seperti kata Syekh Siti Jenar Siratul Mustaqim adalah nafasmu yang ketujuh belas Di dalam jikir Di luar hitungan Ayat yang ketujuh Ghiril Maktubi Bako Di sini Kemarahan dan kesesatan Lenyap karena aku sudah tiada Yang tersisa adalah Dia yang tak terlukiskan Inilah makna Fanafilah dan Bakobilah Lalu mengapa ajaran ini dianggap sesat? Karena ia mengancam hierarki kesalehan. Dalam serat Cebolek, Syekh Siti Jenar menjelaskan, Jika Al-Fatihah hanya dibaca di lidahmu, lalu di mana letak rahmannya? Tidakkah kamu sadar bahwa Ar-Rahman itu ada di dalam desah nafasmu, bukan di kitab yang kamu peluk? karena bagi beliau Al-Fatihah adalah bukti bahwa syariat dan hakikat tidak boleh terpisahkan Ia kena buduk hanya kepadamu adalah pengakuan bahwa sholat lahir adalah bayangan dari sholat batin sholat kolbuk yang tak pernah putus inilah yang tertulis di dalam serat bayan budiman Al-Fatihah adalah jembatan antara kewajiban dan pencerahan barang siapa berhenti di tepi syariat ia hanya melihat bayangannya tapi yang berani melangkah maka ia akan menemukan sang pencerah sejati Syekh Siti Jenar tifat wasesat karena ia menolak dikotomi hamba dan Tuhan masih di dalam serat jebolek Beliau menjelaskan, kata Abdi, hamba dalam Al-Fatihah bukan abudak tapi bagian yang tak terpisahkan, seperti api dan panasnya. Kontroversi Manungkali Kaula Gusti sebenarnya bersumber dari tafsir literal. Dan bagi Syekh Siti Jenar, ini bukan panteisme, tapi pengakuan bahwa sang hamba adalah manifestasi tak jali daripada sifat-sifatnya seperti bayangan yang tak ada tanpa adanya cahaya sedangkan dalam mirip hidayat jati beliau menggambarkannya sebagai proses alami bismillah adalah kesadaran bahwa lidahmu adalah penanya alhamdulillah adalah pengakuan bahwa pujianmu adalah gema dari pujiannya kepada dirinya. Ar-Rahman adalah energi yang mengubah darahmu menjadi sungai rahmatnya. Malik Yaumiddin adalah pengadilan abadi atas ilusi kontrol dirimu. Ia kenang buduk adalah tiadanya penyembah dan yang disembah. Eh siratal mustaqim adalah kepasrahan total pada garis yang telah tertulis di dalam kitab takdirnya. Goiril Magdobi adalah kebebasan dari kemarahan dan kesesatan karena aku sudah tiada. Semua ini bukan sekedar teori. Inilah inti perjalanan para pencari yang berani masuk ke intinya Al-Fatihah. Tempat di mana semua kata melebur semua makna menguap dan yang tersisa hanya Dia, saudaraku. Sang sejati ajaran Syekh Siti Jenar tentang Al-Fatihah ini bukan untuk diperdebatkan, tetapi untuk dialami. Seperti kata beliau, di dalam serat Bayan Budiman, ilmu ini adalah cermin. Jika kamu melihat Aku di dalamnya. Pecahkan cermin itu. Jika kamu melihat dia, pecahkan juga. Karena hakikatnya, cermin dan yang bercermin adalah Esa. Tapi ingatlah, pesan terakhir Syekh Hiti Jenar. Kebenaran sejati tak akan membuat penyaman, tapi ia akan membuat memerdeka. Inilah akhir perjalanan trilogi, tapi awal dari perjalanan sejati karena Al-Fatihah seperti samudra raya. Ia takkan pernah kering. Ia akan terus mengalir dalam denyut tadimu sampai kamu tak lagi sanggup membedakan apakah kamu yang membacanya. Demikianlah. Mudah-mudahan video ini dapat bermanfaat dunia dan akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum pararahmatullahi wa baroka atuh